Selâm aleykum, ürmetli teleseyircilerimiz! Zdravstvuyte, dorogiye telezriteli! Biz bilemiz oyunımızğa hoş keldiñiz! Selâm aleykum, ürmetli musafirler! Oyunımızğa hoş keldiñiz, studiyamızğa hoş keldiñiz ve endi yaqınca da tanış olmağa vaqıt keldi. Menden sağ divanda, yani qırmızı divanda Milliy müzeyimizniñ hadimleri oturmaqta ve olarnen endi tanış olmağa endi yaqınca vaqıt da keldi. Rasim bey, taqım yolbaşçısı, yani kapitanı, Ayşe hanım ve Gülnara hanım. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Menden sol tarafta ise beyaz divanda bizim milliy kitaphanemizniñ hadimleri oturmaqta, taqım yolbaşçısı Resul bey, Dinara hanım ve Sevile hanım. Selâm aleykum, hoş keldiñiz. Endi birinci raundımız ve onıñ qaideleri ile sizni yaqınca tanış etmege ister edim. Menim artımda güzel bir sözler tasvir olunacaq, yani resimler olacaq. Resimlerniñ adlarını aytmağa kerek olacaqsıñız. Tezce, çünki sizde tek bir daha bar ve çoq sözler. Ne qadar çoq doğru cevap berseñiz, o qadar çoq ballnı qazanacaqsıñız. Birinciden, biz müzeyimizden başlamağa endi azırmız ve birinci raundımızğa hoş keldiñiz. Patilcan. Doğru. Bataqlıq. Doğru. Furtuna. Doğru degil. Deñiz. Dalğa. Dalğa, doğru. Torğay. Doğru. Qaranfil. Doğru. Armut. Doğru. Saray. Saray. Doğru. Devam. Saqız. Doğru. Tütün. Yoq. Devam. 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 Köpçik. Doğru. Çöküç. Yoq. Devam. Çöküç. Peyğamber dögmesi. Doğru. Devam. Qayıq. Doğru. Ayuv. Ayuv. Degirmen. Doğru. Cami. Minare. Minare. İşte, böyle. Siz endi öz fırsatıñıznı qaçırdıñız. Biz ise bizim milliy kitaphanemizniñ hadimlerimizge söz beremiz ve sizler içün de bir daha endi başlana. Qırmısqa, qarınca. Doğru. Bulutlar. Doğru. Bostan. Doğru. Sığın. Doğru. Devam. Ada, ada. Ada, doğru. Çadır. Doğru. Pahlava. Pahlava. Doğru. Taraq, madanoz. Doğru. Anter. Anter. Kelpeden, yoq. Yoq. Qısqaç. Qısqaç. Doğru. Pervaz. Doğru. Popkorn. Mısırboğday, patlanğan mısırboğday. Yoq, yoq, yoq. Devam, devam, devam. Devam. Tuman, dağ. Yoq. A, yoq, zakat, Allah, künbatı. Aksinesi? A, kün doğuv. Doğru. Samsa. Doğru. Yürek. Yürek. Bardaq, stakan. Aha, doğru. Qaplan. Doğru. Soñki sözüñiz edi. Endi vaqıtıñız da bitti. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, birinci raund devamında müzey taqımı 13 doğru cevap berdi, kitaphanemizniñ taqımı ise 16 doğru cevap berdi. Birinci raundımız neticesinde, umumiy alsaq, milliy kitaphanemizniñ taqımı bir bal qazana, müzeyimizniñ taqımı ise sıfır. Ekinci raundımızğa endi keçmege azırmız. Ekinci raundımızğa keçmezden evel, elbette ki, taqım serlevalarınen yaqınca tanış olmağa ister edik ki, qırmızı divanda oturğan taqımımız, siziñ taqımıñıznıñ serlevası nasıl ve ne içün? Milliy hazine, çünki Milliy hazine. Çünki müzeyimiz, biz kerçekten de milletimizniñ hazinesini saqlamağa tırışamız. Çoq sağ oluñız. Çoq güzel. Beyaz divanımızda oturğan taqımımıznıñ serlevası ise? Kitapsever. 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 Kitaphanemizniñ taqımı Kitapsever, Milliy müzeyimizniñ taqımı ise Milliy hazine. Kerçekten de pek böyle timsalli ve meraqlı. Ve biz endi ekinci raundımızğa da keçmege ister edik ki, ve ekinci raundımıznıñ qaideleri ile yaqınca sizni kene de tanış etem. Üç sual olacaq. Sualler seslendirilecek. Kim doğru cevapnı bile, aman bu güzel aletlerge basasıñız. Baqıñız, çalışalarmı, yoqmı? Çalışalar, güzel. Bu aletlerge basasıñız ve doğru cevapnı endi bermege azırsıñız. Demek, men sizge söz berem. Bugünki bizim suallerimiz Qırım toponimikanen bağlı olacaq. Endi ekinci raundımız. Ekinci raundımız ve birinci sual. Taraqtaş köyü şimdi nasıl adlandırıla? A, Udaçnaya, B, Perevalnaya, V, Uyutnaya, G, Daçnaya. Gülnara hanum ve Milliy hazinemiz komandası. Daçnaya. Daçnaya. Bu doğru cevap. Qabul oluna. Biz devam etemiz. Qoran Eli köyü nasıl rayonda yerleşe? A, Kefe, B, İslâm Terek, V, Canköy, G, Aqşeyh. Qoran Eli köyü nasıl rayonda yerleşe? Gülnara hanım? İslâm Terek. Yoq, bu doğru cevap degil. Kefedir. Aqşeyh. Yoq, bu doğru cevap degil. Amma kapitanımız doğru cevapnı berdi. Aqşeyhten bilemin. Aqşeyhten degil. Kefe rayonında yerleşken Horan Eli köyü. Beregovoye şimdi adlandırıla. Ve biz devam eteyik. Holodovka köyü evelden nasıl adlandırıla edi? A. Suvçıq, B. Meremçıq, V. Osmançıq, G. Suğsu. Sevile hanum ve Kitapsever taqımımız, siziñ cevabıñız? Men bilesem, suvuq suv. Yoq, bu doğru cevap degil. Milliy hazinemiz, siziñ fikirleriñizge köre? Suvuqçıq. Yoq. Osmançıq. Bu da doğru cevap degil. Osmançıq, amma endi öz fırsatıñıznı qaçırdıñız. Osmançıq, Holodovka köyü evelden Osmançıq kibi adlandırıla edi ve Holodovka köyü Sudaq rayonında yerleşe. Asılında, ekinci turımıznıñ, ekinci raundımıznıñ neticesinde Milliy hazinemiz taqımımız ğalebe qazandı, yani bir ballnı qazandı, çünki üç sualden bir sualge doğru cevap berdiñiz. Biz sizni hayırlayıq, bir-birimizge alğışlar. Çoq güzel oynadıq. İşte, sayğılı bizim teleseyircilerimiz, eki raund neticesinde şimdi dostluq yeñe, yani em Milliy hazinemiz bir ballnı qazandı, em de Kitapsever taqımımız da bir ballnı qazandı. Biz endi üçünci raundımızğa keçmege azırmız ve hatırlamağa ister edik ki, üçünci raund içün eki ball berile ve bu raund kapitanlar içün. Şimdi ise biz Rasim beyni mında davet etmege ister edik ki. Bizim aletimizde muzıka endi yañğıray. Rasim bey, siz bir şeyni eşitesiñiz, añlaysıñız vayfanımıznı? Yoq. Yoq, güzel. Añlamaysıñız. A, añlamaysıñız, güzel. İşte, baqıñız, biz endi başlamağa azırmız. Gülnara hanım, Ayşe hanım, diqqatlıca Rasim beyge yardım etiñiz. Bizim bir daqqamız endi başlana, sözler de ise azır. Buton, buton. Qırımtatarca. Devam. Qırımtatarca. Devam. Qırımtatarca aytıñız sözlerinen. Devam. Kibar. Sözlerinen de aytmağa mümkün. Gordıy, gordıy çelovek, gordıy. Oçün gordıy. Devam. Devam, devam, devam. Grad, grad. Sözlernen aytıñız, bağırıñız. Grad, s neba. Devam. Dülber. Aytıñız sözlernen aytıñız. Güzel, güzel, güzel. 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 Devam, ya ne ponimayu, что говорит. Pencere, pencere, pencere. Pencere? İşte, Rasim bey, vaqtımız endi bitti. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Yeriñizge de qayta bilersiñiz. Muzıkamız endi yañğıray ve Resul bey endi menim yanımda, yani Kitapsever taqımınıñ yolbaşçısı, endi oynamağa azır. Muzıkanı diñleñiz, zevq alıñız, amma sözler aqqında da unutmañız. Bir dahamız başlana ve sözler de endi ekranlarımızda. Quş. Ayu. Fil, fil, fil. Devam, devam, devam. Fil. Devam. Maqam, maqam, maqam. Kemane. Mına. Maqam, maqam. Maqam. Doğru, devam. Uh tı. Psiholog, psiholog. Nasıl olacaq? Devam. Devam. O, vicdan, vicdan. Yürek, yürekte, vicdan. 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 Obida. Vicdan. Vicah. Vicdan. Filcan. Vicdan. Devam. Qaynana. Qaynana. Adet. Qaynana. Qaynana. Devam, devam. İşte, vaqtımız endi bitti. Siz bizni eşitmeysiz. Vaqtımız endi bitti, Resul bey. Yeriñizge qaytıñız. Sağ oluñız. İşte, bizim üçünci raundımız neticesinde em Milliy hazinemiz taqımımız, em de Kitapsever taqımımıznıñ kapitanları, yolbaşçıları yalıñız bir doğru cevap berdiler. Umumiy alsaq, dostluğımız yeñe, demek, umumiy sayımız üç, üç. Dörtünci raundımız ve mında kene de sizge bu güzel aletler yardım etecek. Yani sual berile, sual bizim milliy muzıkamıznen bağlı olacaq, milliy nağmeler, yırlar ile bağlı olacaq ve elbette ki, sual berile, doğru cevap bilseñiz, bu aletlerni basasıñız, birinci basqan birinci cevap bere. Dörtünci raund, birinci sualimiz. Emotsiyalarnen tolu yır. Onı eşitken zaman er kes ağlay. Amma bu, bahtlıq közyaşları. Adet üzre bu yırnı mahsus merasimlerde yırlaylar. Yırnıñ bestekârı, Qırımda nam qazanğan artist. Buyurıñız. Server Kakura. Server Kakura, Ağlama kelin, doğru. Siz aletke basmadıñız, şunıñ içün, siz aletke basmadıñız, şunıñ içün Kitapsever taqımı tamam bu sual içün bir bal qazana. Nevbette siz bu yırnı diñlep ve onıñ serlevasını da siz aytmağa kereksiñiz. Rejissörlarımızğa muracaat etemiz. Sevilâ hanım. Qırım cennetleri. Kim yırlay? Yaş yırcımız, şimdi aytarım, Bağçasaraydan qızçıq, Allam aqılımdan çıqtı. Halise Ablayeva. Halise Ablayeva ve Qırım cennet yeri. Doğru, çoq güzel cevap berdiñiz. Bu yırdan men şimdi sizge bir beyitni oquycam. Siz bu beyitni diñlep, yırnıñ serlevasını ve onı kim icra etkenini bizge cevap bermege kereksiñiz. Men yaş edim, serbest edim, Ayat nedir, bilmez edim. Yaz aqşamı kördim seni, Yaşlığımnı alıp kettiñ. Nasıl? Sevilâ hanım. Sevdim seni. Kim icra ete? Onı bizim çoq yırcılarımız icra ete. Misal olaraq? Uriye Kermençikli. Uriye Kermençikli, Sabriye Recepova, Ediye Topçi. Şimdi de bizim yaş estradamıznıñ vekilleri de onı çoq güzel icra eteler. Ve Sevile hanım kene de birinci olaraq bu güzel aletke bastı, oyandı ve doğru cevap berdi. Biz devam eteyik ve dörtünci sualimizge yoq olğan sözni siz qoşmağa kereksiñiz. Yani ekranlarımızda şimdi bu satırlar olacaq. Töküldiler yıldızlar otlar güller arasında, cıydı qızlar, taqtılar gerdanına. Töküldiler yıldızlar otlar güller arasında, bir şey, bir şey. Güller cıydı. Sevilay hanım bastı. Birer, birer cıydı qızlar, taqtılar gerdanına. Birer, birer, ebet, güller degil, birer, birer. Çoq sağ oluñız, doğru cevaplar. Şunıñ içün asılında dört sualge dört doğru cevap Kitapsever taqımımız berdi. Olar em tezce oldılar bu aletke basıp, bu cevaplarnı berdiler. Dörtünci raundımız neticesinde, umumiy alsaq, siz bir ballnı qazanasıñız. Ve umumiy taqımımızğa, umumiy bizim sayımızge baqsaq, dört, üç. Yani Kitapsever taqım dört ballnı qazandı. Milliy hazinemiz taqımımız üç ball qazandı. Soñuna qadar siz yan-yanaşa iştirak ettiñiz, yan-yanaşa cevap berdiñiz ve ballarnı qazandıñız. İşte, neticede, tamam böyle neticeler, hulâsalar bizde oldı ve teessuratlar aqqında da söz yürsetmege endi vaqıt keldi, men bellesem. Rasim bey, Ayşe hanım, Gülnara hanım ve umumiy alsaq, Milliy hazinemiz taqımımı. Taqımımız. Asılında nasıl teessuratlar oyun devamında siz qazandıñız? Asıl bir şey añlamadıq. Tez keçti. Resul bey, Dinara hanım ve Sevile hanım ve umumiy alsaq kitapsever taqımımız, nasıl siziñ teessuratlarıñız oyundan? Çoq sağ oluñız, bek meraqlı oldı. Tek qırımtatar olğanına bek yahşı meraqlandım. Sağ oluñız. Çoq güzel. Er kes begendimi? Tez keçti, doğrusı ayttı Ayşe hanım. Amma başı endi tecribemiz bar. Ebet, çoq sağ oluñız. Ve asılında, men bellesem, eñ meraqlı, eñ meraqlı noqtağa biz şimdi keldik, çünki şimdi bahşışlar vaqıtı keldi. Er kes Millet telekanalından güzel bir bahşışlar ile mukâfatlana. Buyurıñız, Milliy hazinemiz taqımımız. Buyurıñız, Kitapsever taqımımız. Bizim programmamız soñuna keldi ve adet üzre bizim ürmetli teleseyircilerimizge de güzel bir sualler. Atalar sözlerimiznen elbette ki bağlı. Tatlı söz. A. Güzel ola. B. Baldan tatlı. V. Şeftali kibi. G. Çoq güzeldir. Biz bilemiz. Ya siz bilesiñizmi aceba?